Kardom, neli YouTube channel kelang arat atum aphan, neli pening asam kardom nangtum pilo. Kardom, lapen non pini kopai kimi pen nelitum Karbi man pen chethan nelitum, puthot nelitum chethan pon nang donmari atum. Lasi pini abang ke ong pen ni, ong pen pupo. Ong ta pupo ta lapen nihu ta isivet do. Seta bisar along abang kacheprek do. Kosonsi pupo konatsi ong ma ladak kacheprek do. Lapen dothulang nelitum chethan ponlongji, pini ko chethan ponlongji. Nangli seme adon kaprek kachepadonji nanglitum. Adon kaprek nangli arloso an. Halaso adim along nang kosonsi hangpo lapen nanglitum kosonsi ladak kacheronji ma, nanglitum kopai kimi pen pini nelitum chethan pon nang donmari atum, lasi lang nang, lasi pini komat atumsi kachehang nangji ma, komat atumsi chepadonji ma, nelitum theklonglo donmari atum, lake Timung hem pen Behem. Timung hem pen Behem kosonsi adon arat kosonsi kachegoji ma kachero ma, labang lang pon nang pen angbong abang ke Ronghang hem. Lapen lapu aber ke Terang hem. Lapen dothulang lapu abang ke Timung hem asopo do ladak abang ke. Lasi non kechengsi dam nang, ilitum theklong nang, Timung hem. Mate ladak apo pulo nang. Apo mate ilipo bisar alam Timung hem ladak chepadonlo, Behem si chepadon. Adon arat hadaksi pinilo, lasi ladak abang ke apo hem lo, ipo abang ke ladak ke ipai hem lo. Ladak abang ke. Lasi la ipo abang ke ladak ko Behem. Ilipo bisar alam. La ladak Behem chepadonlo pu nang ke pupo pulo. Hala arloso aphan abang ke ani. Lason lo, lasi labang ke ipo abang hangpo. Pupo. Arloso aphan abang ke ani. Ani. Lasonsi pupo. Lasi non daplo nang ladak Timung hem angko asopo dothupo. Lasi laso asopo abang kachepadondun abang ke a-ong sopi chevanvedetlo. Bisar alam. Neli pen kedamlo, nanglitum pen kedamlo, lasi kosonsi kechehang nangji ma, adon kaprek hem. Asopo, Timung hem asopo abang arloso hang thulo, Ronghang hem si damthulo. Lasi la Ronghang hem si damlo, Ronghang hem ladak asopi si la asopo abang vandetlo. Vandetlo pulo tangte haladak abang ke lata Ronghang hem ke dak ke ahupo lapen ladak ta ani. Lapuson lo. Lapen Timung hem la asopo abang hangthupo, pu ladak Behem abang ke ladak ke a-ong ani hem lo ladak abang ke. Labang hangthupo Behem dak ipai hem, ma ipai hem. Lake Behem pina, ladak ipai, ipai, mate. Ladak ke achipi kethe. Mate. Ladak alanglitum hem, alanglitum hem. Lasi ladak abang ke a-ong ani. Ani. Lasi ong ke lahelo dak la Timung hem la asopo si haladak a-ong hem binong lo. Lapen la Timung hem ilipo labang ke dak ke ahupo hem chotlo. Lasi ong pen hupo kenangsot ahut kosonlo. Lapu asopo abang a-ong kenangsot ahut abang ke lake nihu. Anihu kachiri tangho. Lapen bisar bidar, chojun chokru ahut, horhak hortibu. Lapuson ahut pulo tangte lake a-ong atum la a-ong hem bek ke haladak si dam. Athe lake dak kachepadondun la Ronghang hem abang ke ahupo pina, ladak ke alangli anihu le chiri pulo ta ladak Ronghang hem pen ke pidek thelo lapen hang dam ta longlelo. Lasi lahelo ong pen nihu abang ke bisar pusi ladak chelar longpo. la Timung hem laso asopo abangsi ladak de hem abangsi a-ong binong lo, ani binong lo. Haladaksi ladak kopima kesung keboi an seta haladak de hem si dam. La asopo abang ke ladak ke malomso chepadon lo. Mate asopi abang ke si dak ke upu. Ong pen upu ta isi le lo seta a-ong abinong ke haladak si dam. Lasi lahelo ako Ronghang hem pen nangli kevan pen akibi nangli korpi hai, mate ili korpi hai. Latum abang ke ilitum sudak Terang hem si ilitum rong lo tang. Ilitum rong lo tang pulo tang hala Terang pen lapu Timung hem asopo latum ke Saidu pusi jang latum abang ke. Saidu pusi jang. Lasi jasemet ladak nanglitum aphan ilitum kachini nangji labang ke ong lapen hupu, ong pen hupu koson ma laso abangsi ilitum pini laso angdeng along abang ke ilitum lasi kethan pon choti, lasi akaprek abang dak ke kehang along sitame tokledetlo, hala laso aphrang neli YouTube channel along Karbi Singsap amo along nanglitum langlo pulo tangte haladak angton pen nanglitum along neli don nanglitum. Lasi ladak abang ke la hupu pen ong kosonsi kacheprek ma, laso bisar labangso si pini chethan chot. Lasi kejutlo don nanglitum, koson apot ma ilitum chetong thu lonang, lasi subscribe iktha, Karbi Singsap amo lapen bell icon along bell iktha. Lalo pulo tangte nangtum puthot akimi lam arjan kemesen kemesen nangtum thekponlongpo don nanglitum. Kardom.